Бурнашов тоҥ суорун дыырай бөҕө Хаһан да кыһын кэлбэт, ото-маһа хагдарыйбат, мэлдьи күөх дойду иһилигилээн турбут. Манна күөрэгэй төгүрүк сылы быһаллыыр, манна кэҕэ төгүрүк сылы быһа этэр. Бу дойду ортотугар үүнэн турбут аал луук мас үөһэ дойдуга тиийэ үүнэн тахсыбыт. Үөһэ дойдуга тиийэн төбөтө Дьөһөгөй тойон сэргэтэ буолан хаалбыт. Мас силиһэ сиргэ дьөлө үүнэн баран салгыы барбатах. Аны абааһы дойдутугар киирэн хааллым, оччоҕо кырыахтара дии санаабыт. Ол иһин сир үөһэ өрө иэҕиллэн тахсан тус-туспа үүнэн турар кэрэчээн мастар буолан хаалбыт. Ону илгэ таммалыы турар мастара диэн ааттаабыттар. Бу мас таһыгар курдаттыы көстөр курустаал дьиэ турар эбит. Дьиэ бэйэтин киинин тула эргийэр. Манна орто дойду улуу бухатыыра Дыырай Бөҕө олорор. Кини хантан кэлбитин билбэтэ үһү. Остуола бэйэтэ тардыллар, эт эттиир маһа бэйэтэ эт эттиир, аһа оһоххо бэйэтэ буһар. Киэҥ хонууларын тухары аата-ахса суох элбэх сылгылаах, ынахтаах. Ойууругар эмиэ аата-ахса суох элбэх кыыл үөскүүр эбит. Дьэ бу маннык үтүө дойдуга кини бэйэтэ бэйэтигэр тойон буолан олорбут. Дыырай Бөҕө дойдута Орто дойду саамай ортотугар баара үһү. Арай биир сарсыарда күүстээх тыал үрбүт. Бу туох буолла диэн Дыырай Бөҕө дьиэтиттэн ойон тахсан ол-бу диэки көрө турбут. Арай соҕуруу диэкиттэн эһэ тириитин саҕа хап-хара былыт көтөн куугунаан кэлбит. Былыт икки аҥыы хайа ыстаммыт. Онуоха былыт хайдыбытынан биир киһи сиргэ турбутунан көтөн куйааран түспүт. Бу киһи арыычча тыыннаах эрэ эбит, куйахтара тоҕута сынньыллыбыт, бааһыттан хаана халыйа сылдьар. Бу киһи Эрбэхтэй Бэргэн диэн ааттаах эбит. Кини охтоору аҕай туран ыллаан, кэпсээн киирэн барбыт. Кинини Соллоҥ Туйгун диэн абааһы бухатыыра 9 сылы быһа эккирэппит. Эрбэхтэй Бэргэн ууга түһэн куоппут. 100 балык буолан араастаан дьүһүн кубулуммут, онтон көтөр буолан үөһэ дойдуга тахсыбыт. Эмиэ 100 араас көтөр буолан куота сатаабыт. Тиһэҕэр орто дойдуга түһэн 100 араас кыыл буолбут. Соллоҥ туйгун син биир кинини булан иһэр эбит. Билигин адьас өлөрөрө чугаһаабыт. Дыырай Бөҕө айыы киһитин быыһаатаҕына сатанар. Кини сүүрэн тиийэн сири тиҥилэхтээбит, ол сиргэ улахан баҕайы аҥхай үөскээн хаалбыт. Эрбэхтэй бэргэни ити аҥхайга түһэрбит, үрдүгэр буору куппут. Ити курдук киһитин биллибэт гына кистээн баран абааһыны кэтэһэн турбут. Сотору буолаат, соҕуруу диэкиттэн күүстээх холорук ытыллан кэлбит, буор бөҕөнү көтүппүт, халлаан хараҥаран хаалбыт. Онтон арай өйдөөн көрбүтэ, үс төбөлөөх сүүнэ улахан көтөр кэлэн эргийэ көтө сылдьар эбит. Бу көтөр сиргэ түһэн үҥкүрүс-күөлэһис гынаат, абааһы бухатыыра буолан хаалбыт. Абааһы тиит саҕа улахан эбит, аҥаар илиилээх, аҥаар атахтаах уонна соҕотох харахтаах, барыта тимир килиэ куйахтаах. Айаҕын аттаҕына күөх тиистэрэ килэҥнииллэр, сыыҥа сыраана сынньылыйа сылдьар, куһаҕан баҕайы сыт кэлэр. Бу абааһы Соллоҥ Туйгун диэн ааттаах эбит. Соллоҥ Туйгун ыллаан ырыта барбыт. Эрбэхтэй Бэргэн ханна баарын этэ оҕус, мин кини балтын Айталы Куону кэргэн ылыахтаах этим, ону кини миигин кытта охсуһан күммүн-дьылбын барыта атта. Кини манна ханна эрэ саһа сытарын билэбин, отто эппэтэххинэ, бэйэҕин өлөрүөм, бу үтүө дойдугун дэлби тэпсиэм, аал луук маскын суулларыам диэбит. Дыырай Бөҕө абарыы бөҕөнө абарбыт. Соллоҥ Туйгун ыллаан ырыта барбыт. Эрбэхтэй Бэргэн ханна баарын этэ оҕус, мин кини балтын Айталы Куону кэргэн ылыахтаах этим. Ону кини миигин кытта охсуһан күммүн-дьылбын барыта атта. Кини манна ханна эрэ саһа сытарын билэбит, оттон эппэтэххинэ бэйэҕин өлөрүөм, бу үтүө дойдугун дэлби тэпсиэм, аал луук маскын суулларыам диэбит. Дыырай Бөҕө абарыы бөҕөнө барбыт, кини абааһыны үҥүүнэн өтөрүтэ түһэн барбыт. Абааһы аһары түһэн биэрэ сылдьыбыт, ол быыһыгар хантан эрэ хатан тимир болоту килэбэчитэн таһааран биһиги киһибитин түҥнэри тохсон барбыт. Маҥнай үҥүүнэн, батыйанан киирсэллэр. Онтон үҥүүлэрэ батыйалара тостон хаалаллар, онон кыһыл илиилэринэн киирсэллэр. Сир бөҕөнү тоҕо тэпсэллэр, ойууру кумалыыллар. Күөллэр уулара өрө үллэн тахсар, Дыырай Бөҕө үтүөкэннээх дойдута кэхтээри гынар. Дыырай Бөҕө сирин-уотун алдьаттарыан баҕарбат. Кини сүүрэн бадаҥхалаан кэлбит абааһыны өттүктээн баран эмискэ бэйэтин үрдүнэн быраҕан кэбиһэр. Сиргэ тимирэн хаалыар диэри үнтү быраҕар. Соллоҥ туйгун өлөн хаалар. Дыырай Бөҕө сири хаһан эрбэхтэй бэргэни ороон таһаарар. Эрбэхтэй бэргэн ыраас уулаах күөлгэ өтүүлүүр, онтон Дыырай Бөҕө кини бааһын отунан-маһынан эмтиир-томтуур. Киһитэ сотору буолаат, үтүөрэн уруккута уруккутунан буолан хаалар. Ити курдук иккиэн курустаал дьиэҕэ үчүгэй баҕайытык олороллор. Арай биир сарсыарда эрбэхтэй бэргэн ыллыыр: «Миигин куһаҕаннык аһаттыҥ, эн бэйэҥ куһаҕан төрүттээх мөлтөх киһигин, оннооҕор ийэҕин-аҕаҕын билбэккин. Билигин мин барабын, эккирэтэ да сатаайаҕын, тос мааскын биэрэн ыытыаҕым». Инньэ диэн ыллаан баран, таһырдьа ойон тахсар. Манна ата кэлэн турар эбит. Атын мииннэ даҕаны соҕуруу диэки көтүтэ турар. Дыырай бөҕө соһуйуу бөҕөнү соһуйар, наһаа балыйтаран айаҕын атан баран олорон хаалар, онтон ат туйаҕын тыаһа тибигирээбитигэр дьэ өйдөнөр. Дыырай бөҕө таһырдьа ойон тахсар, атын ыҥыран «Хоруу, хоруу!» диэн хаһытыыр. Онуоха ат киэнэ туйгуна сүүрэн кэлэр, киһибит сыыртан көтөн тахсыбыт улар курдук ат үөһэ ыстанан тахсар, тус соҕуруу диэки эргитэ тардаат киксэрэн кэбиһэр. Сүрдээх сүүрүк аттаах эбит, намыһах сирдэри үрдүнэн барар былыты арыый аннынан барар эбит. Ити айаннаан иһэн киһибит дойдубун кытта бырастыыласпатым ээ дии саныыр уонна кэннин диэки эргиллэн баран оҕунан ытар. Оноҕоһо тиийэн бастыҥ сэргэҕэ хатана түһэр. Былыр дойдуларын кытта итинник бырастыылаһар эбиттэр. Бухатыыр үчүгэйдик сылдьар буоллаҕына, оноҕос турарын курдук турар, оттон бухатыыр өллөҕүнэ, оноҕос сытыйан тостон түһэр. Дыырай Бөҕө эрбэхтэй бэргэни эккирэтэн айаннаан иһэр. Намыһах сири үрдүнэн барар, былыттар аннынан барар. Аппыт сүүрэрэ сатала суох түргэн эбит. Кулгааҕа биир кэм орулуос кус кынатын тыаһын курдук куугунуур. Өр дуу, өтөр дуу айаннаабыта биллибэт. Сотору буолан баран, сир-дойду уларыйар уһун сыһыылар өҥ-быйаҥ алаастар сүтэллэр, ол оннугар куһаҕан, мастаах-оттоох бадараан сирдэр тиийэн кэлэллэр. Бу дойдуну эмиэ ааһар. Аны куһаҕан сыттаах туманынан бүрүллүбүт дойдуга тиийэр. Туман быыһынан мастар арбайан көстөллөр, ынырык кыыллар күлүктэрэ көстөр саҥалара иһиллэр. Күнүс күн аҥаара күн көстөр, түүн ый аҥаара ый тыгар. Биһиги киһибит куттанар чаҕыйа диэни билбэт, иннин диэки баран иһэр, кэннин диэки көрөр диэни эмиэ билбэт. Онтон бу да дойдуну ааһан ойуурга киирэр, арай көрдөҕүнэ ойуур умайа турар. Чугаһаан кэлбит улахан баҕайы кутаа уот умайа турар эбит. Бу уокка хас да эһэ, тайах, таба үтэһэҕэ үөлүллэн тураллар. Биһиги киһибит аччыктаатаҕа дии, атыттан түһэн аһаан барар. Ити кэмҥэ куһаҕан баҕайы таҥастаах Укумал диэн киһи тиийэн кэлэр. Кини быстар дьадаҥы эбит. Аһыам диэн кыыллары үөлэн буһараары уот оттубут, ону буоллаҕына кини аһын биһиги киһибит ордорбокко сиэн кэбиспит. Укумал, дьадаҥы киһи аһын былдьаан сиэтиҥ, ол туһунан аан дойду дьонугар барытыгар кэпсиэм диир. Дыырай бөҕө кыбыста саныыр, кини кумалы кэһэтээри сырсар, киһитэ ойуур быыһынан сүүрэн хаалар. Дыырай бөҕө атын миинэр, уһуннук тохтуур кыаҕа суох салгыы айанныыр. Арай ата биир сиргэ тиийэн тохтоон турунан кэбиһэр, кистээн барылатар уонна саҥаран барар. Эн ийэҥ Үрүҥ Айыы Тойон кыра кыыһа аҕам халлаан бухатыыра хаардыыр мохсоҕол, үөһэ дойдуга ыһыах кэмигэр ийэҥ иһигэр сылдьаҥҥын тэбиэлэнэн чороон кымыһын тохторбутум. Ол түмүгэр куһаҕан күн-дьыл буолан сүөһү бөҕө өлбүтэ. Ол иһин эйиигин буруйдаан орто дойдуга түһэрбиттэрэ. Ийэҥ биэ буолан орто дойдуга түспүтэ уонна эйиигин төрөөн баран үөһэ дойдутугар төттөрү көппүтэ. Эйиигин сир иччитэ, аан алахчын көрөн харайан ииппитэ. Дыырай бөҕө атын кэпсэлин сүрдээҕин үөрэ истэр, кини үөһээҥҥи айыылартан төрүттээх эбит, оччоҕо ханнык баҕарар ыараханы ааһар кыахтаах буолар. Дьэ ити курдук бухатыыр ата арыт киһилии саҥаран иччитигэр кэпсиир идэлээх эбит.